meninggalkan mereka. Kita semua ada di Kendari, datang dari mana-mana, tapi di sini kita mengalami pemeliharaan Tuhan. Kita datang ke hadirat-Nya untuk bersyukur, menyerahkan diri, dan juga memohon agar penyertaan-Nya dan berkat-Nya lestari atas kita. Mari kita hening sejenak. Pa'basan ma'pempissan. Mai sura' ma'penduanna ossoranna datu atau kitab Tawarikh, pasala' 36, aya' 14 sae lako 16, 19 sae lako 23. Kasangganganna Yerusalem sia kadipaliranna to Yehuda. Susi dukamo to tu mintu' pangulu to minaa sia to buda umpalalong katamamalurusan unturu' penggauran megallian mintu' bangsa, sia naruntakki tu balannuanna Puang, tu napamarimbanganmo dio Yerusalem. Iatu Puang Kapenombanna nene' to dolona, ussuamo pesuanna lako tau iato mai, pelalambi' sia pemabongi-ongi, belanna kamasei tu taunna sia inang katorroanna. Apa natelle-telle ora tau iato mai tu mintu' pesuanna Puang Matua, sia nalellei tu kadanna, sia nabe'se' tu nabinna, naurunganni sakendek-kendekna tu karekekan ara'na Puang, sae lako tae'mo nama'din dipamatana. Sia pura naballa' banuanna Puang Matua, sia narondon tu rinding tembok Yerusalem, sia mintu' tongkonan lali'na pura naballa' api, sia iatu mintu' pareanan mellong nasanggang-sanggang duka. Minda-minda tilendok dio mai kandean padang, napalele lako Babel, na iatu tau iato napokaunan datu, sia nasiosso'i anakna sae lako kadatuan to Persia randuk ma'parenta dio. Dikua anna dilanda' tu kadanna Puang nalopian Yeremia, iatu padang iato natorroimi tu padang iato lan mintu' allo kasangganganna, kumua anna gannai 70 taunna. Apa iatonna taun pammulanna kadatuanna Kores, datu Persia, napatiangka'mi Puang tu penaanna Kores, datu Persia, dikua anna dipalanda' tu kadanna Puang, tu nalopian Yeremia, anna mesua metamba-tamba lan tu mintu' parentana, sia napa'peissanan duka lan sura', nakua: Inde sia tu kadanna Kores, datu Persia. Mintu' kadatuan dao kuli'na padang, nakamaseammo Puang, Kapenomban langi', sia napasanmo la umbangunni tu misa' banua dio Yerusalem lan Yehuda. Minda-minda komi tu naala bilangan golonganna taunna, narondongmi Kapenombanna melo ke malemi. Rampo inde to tu kadanna Puang. Mempayangmo lako kami massola nasang tu tanda pa'kamasemi. O Puang, situru' te allo melambi', rampomokan massola nasang ussorongi dio olo madatummi tu tanda kapemalarangki, pa'kurrean sumanga'ki, sia pengkatobarangki massola nasang, iamotu angge rupanna bulo rangka, kilan mintu' tengkake'de'ki dao te kuli'na padang. Kipalaku, o Puang, mati' olomi, tarimami tu pemala'ki, dennoupa ammi tontong urrondongkanni, sia umpulambu tarunokanni sola nasang, ammi tontong salama' dio mai mintu'na saki, la'bi-la'bina tu pangngampo'mi pandemi COVID-19. Kurre, kurre, kurre sumanga'na, passakkemi, o Puang.